Ac'hanta mignoned, setu ni asambles war Bali Breizh, pimeus e ya mat an traoù gant pep hini ac'hanoc'h, penaos 'mañ kont Telo? Mont a ra mat kenañ, kenderc'hel a reomp da bourmen e Bro-Rouzig hag e tigoromp an abadenn hizio e Kastellin gant ar Stêr-Aon just a-dreñv deomp. Tuchantik e vin gant Alain ar Gwilh evit komz diwar-benn kevredigezh traoù kozh Kastellin ha prometiñ a ran deoc'h ez eus peadra da welet e-barzh o hangar. Deus dañs a vo kaoz ganin hizio Goulwena, pedet em eus an dañsourez Lena Kerwaz hag a zo dañsourez just a-walc'h e kêr keltiek alc'hwederen Kastellin. Evel-just ha diouzhtu em eus emgav gant Uriel Etienne en he fredti Dadivazi. Allez, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut dit Uriel, penaos 'mañ kont? Demat, matre. Mont a ra, emañ maman neuze en da breti Dadivazi, staliet war an uhel e Kastellin. Ya. Ha bep mintin neuze e welez ur gwel disheñvel deus amañ? Kaer-tre. Ya. An hañv evel ar goañv, brav-tre. Amañ e sav an heol? Nann, e a da gousket amañ. Ah, da eur an apero neuze. Setu. Hag e teu an dud da welet an heol o vont da guzh. Setu. Mat. Amañ e Kastellin emañ emañ da vrichoù don. Ya. Ya. Amañ out bet desavet? Me zo bet desavet e Kastellin, ya. Mat-tre. Me 'moa c'hoant gouzout un tammig petra rae da vamm. Klevet 'm eus lâret e oa 'barzh bed ar c'hoariva? Ya, he deus c'hoariet 'pad 30 bloaz ar c'hoariva. Ya. Komedianez e oa neuze? E ivez, ya. Ha petra all he deus graet? Eh ben, e oa kenedourez, he doa ur stal e Kastellin. Ah ya. Setu. Hag treuzkaset he deus dit ar garantez evit ar bed-se? Ah ya, 'm eus c'hoariet 'pad 24 bloaz e c'hoariva hag 'm eus graet kenedourez ivez. Peseurt c'hoariva neuze? Théâtre du Miroir e Kastellin. Ah ya. Setu. Met me gav din 'peus bet tro d'ober a bep seurt micherioù. Ya. Petra 'peus graet? 'm eus labouret er centre épileptique e Kastellin, 'm eus labouret er glinikenn, 'm eus labouret e ti ar re gozh, e skol Diwan, 'barzh greantioù, un tammig A bep seurt. kirri c'hlañvdi, ya ya. Ah ya. Ha da dad neuze a oa Guy Etienne, savet gantañ embannadurioù Preder. Peseurt eñvorennoù 'teus eus da dad? Bah, un den speredek-tre dija. Ya. Hag on eus graet skol ganto, ha, gant va mamm e deroù pa oan bihan evit deskiñ da lenn ha da skrivañ. Hag gant va zad goude evit ar jedoniezh, evit me zo aet da zek bloaz er skol. Ah ya, a-raok eo eñ a rae war-dro. Ha pep tra e brezhoneg, hep komz galleg zoken, hep skinwel, hep radio. Oa ket droad komz galleg en er Ah gêr? nann, nann, Ah nann, nann, ne oa nemet brezhoneg. Mat-tre. Lakaet en deus embann geriadur, a bep seurt geriadurioù, Ya. hini ar stlennegezh ivez a-raok ar bloavezhioù 2000. Ya. Daoust hag-eñ en doa ur sell war an dazont a oa modern, a oa nevez? Evel-just, evit ar yezh e oa modern. Mais n'ouzon ket hag e oa o sellout eus ar vuhez, e oa un den a oa atav o labourat, o labourat e-barzh e burev, eurvezhioù, eurvezhioù, betek un eur d'ar mintin. Me gred betek tri devezh a-raok e marv e oa atav o labourat. O labourat. O labourat. An dra-se a chomo dit. Ya. A bep seurt geriadurioù neuze neus lakaet embann hini ar jedoniezh, ar Bredvezeg. Ar bredvezeg ivez, peogwir se oa e vicher e gwirionez. Ya, se oa e vicher, er glinikenn amañ e-kichen, ya. Petra rae resis? E a oa bredvezeg hag e laboure ivez pur e oa neurolog ivez hag e laboure ivez e Toull-ar-C'hoad e lec'h ma oa ar centre épileptique eus Kastellin. Hag amzer a gave evit e diembann ouzhpenn e vicher? Setu, e rae marteze eizh eur er glinikenn hag eizh eur er gêr. Ah ya. Evit ar vugale e oa mammig ober war-dro. Mammig n'eus ket kalz war-dro ar Setu, vugale. ya. Met dalc'het ho peus ar brezhoneg 'vel yezh pemdez? Pa gomzan gant va breudeur, va c'hoarezed ha va mamm, ya. An dra-se zo chomet. Me zo ken aze hon eus ar valion a gomz brezhoneg. Ya, memestra. Ya. C'hoant em boa diskouezit un diell a oa bet filmet er bloavezh 1998 deut e oa Bernard Kouchner betek Kastellin. Ok. Un droiad e Breizh-Izel en deus graet dec'h Bernard Kouchner, sekretour Stad ar Yec'hed. Goude bezañ kejet gant implijidi ospitalioù Karaez ha Montroulez eo deuet betek Kastellin da zigoriñ ofisiel infirmeri nevez kreizenn Toull ar C'hoad. Un ti a vod 84 40 o tont eus ar Frañs a-bezh hag a vez skoet gant an droug-sant. Amañ vez prederiet droukfelleion d'ar bugale a ra barradoù droukfell, pe ma fell deoc'h en ur yezh etrevroadel epilepsiezh. Ya, bugale a zo etre 17 ha 17 vloaz pa zegouezont amañ hag a ra studioù an eil derez, studioù gwirion, n'eo ket studioù graet a-ratozh evito, se zo studioù gwirion. Lod a ya betek ar vachelouriezh pe ouzhpenn hag an ti zo anavezet en Europa a-bezh. Gant an infirmiri nevez e vo aesoc'h sikour ar re yaouank en ur gavout perak o deus barradoù ha penaos soagniñ anezho. Evit gwellaat an enklaskoù a-zivout empennoù ar vugale war un dro e vint filmet hag e vo lec'hwezet ar gwagennoù en o empenn. 4 milion lur nevez en deus koustet ar savadur nevez, paeet hanter-hanter gant an ti hag ar mesenoù. Ar Stad avat n'en deus lakaet gwenneg ebet e-barzh. Ar Stad a skoazell met nebeut. Ha moarvat setu perak e vez pedet ur maodiern da zont evit klask tennañ un tammig gwenneion digant ar Stad. Souezhet ha plijet war un dro eo bet ar ministr gant mererezh an ti hag asuret en deus en e vrezegenn ne vankje ket a arc'hant ken ba Toull ar C'hoad hiviziken. Souezhus eo gwelet ar skeudennoù-se deus da dad gant Bernard Kouchner. Ya, ça iskis-tre din, boa morse gwelet ouzhpenn. Ah nann, setu, met klasket 'm eus kalz dielloù diwar-benn da dad ha n'em eus kavet tra ebet e-lec'h ma gomz deus Preder, deus al leurioù a teue er-maez. Nann, e lakae an dud all a labour gantañ evit komz, met en e doa c'hoant morse bezañ dirak me zo bet dija skavet iskis e oa bet filmet, ne ouien ket. Ah nann, ne blije ket dezhañ. Non. Bon. Aze emaomp ivez Uriel evit komz diwar-benn da di va zi, da breti. Pegeit zo poa prenet ar preti-mañ? E 2017, sur ar 6 bloaz. Ah ya, nevez a-walc'h. Nevez a-walc'h. Petra oa al lec'h-mañ a-raok? Ha neuze se oa ur c'hafedi abaoe 887. Ah ya. Ya, deus padet pell. Hag emañ atav ur c'hafedi. Pat hon eus ouzhpennet, hon eus lakaet un ostaleri hiziv evit debriñ. Mais bah, setu, hag ni gomz brezhoneg a-wechoù. Setu. Setu. An ti-se oa anvet la Maison Rose a-raok evit ar re anavez. Setu. Perak bezañ dibabet an anv Dadi va zi? Peogwir me boa c'hoant e vije un tammig eh ben, evel er gêr, hein, o ti ha va zi, setu, hag an dud en em sante evel barzh er gêr. A-viskoazh 'teus bet c'hoant kaout ur preti evit degemer tud? Met peogwir me oa atav pediñ tud e-barzh va zi, oa leun atav a mignoned, Ah, bah, hag setu. en ur mare 'm eus lavaret, bah, me rank ober ul labour all, setu me zo da kemer un preti hag ar mignoned a teu da zebriñ, me a reze a-bep bremañ. Setu. Setu. Piv eo da bratikoù? N'eo ket mignoned nemetken? Non. Non. On eus ar skolioù e-kichen, on eus tud eus ar burevioù a teu da zebriñ. Pir me ra boued nemet traoù fresk dija. Hag va legumaj a teu eus, allez, me lavar 5 pe 6 kilometr pellañ. Ar c'hig ivez. Ah ya, boued lec'hel kenañ. Setu. Bep mintin ez ez d'ar marc'had. Setu. Hag neuze, ober a rez war-dro an davarn, war-dro ar boued. Ya. An dra a zo kalz labour. Ya, me blij din, me zo atav o fival kalz, neuze ret eo gwarenn ac'hanon 'vel-se. Ya. Penaos un den bennak e vo ret gwerzhañ al lec'h-mañ. Ya. Daoust hag-eñ eo aes an dra eo kavout tud... Er mare-mañ ne gredan ket, abaoe ar Covid ez eus leun a bistroioù hag c'hafedioù hag ostalerioù o serriñ. Evit ar mare n'eus ket hag e vo tud evit prenañ, met ma 'z eus tud o deus c'hoant kaout. Ur galv, hein? Setu. Ma n'eus c'hoant un bennak dont d'ober un dro amañ evit prenañ, perak ket? Setu, me zo gwaz da selaou ar pezh a vo Setu, setu. Al lec'h-mañ a zo ivez digor d'an arzourien. Ya. Peseurt arzourien? E ben on eus graet a-wechoù c'hoariva, tud o tont da lenn barzhonegoù, sonerien, pep sort a traoù. Aze warc'hoazh memes un an o tont da c'hoari. Matre, ha gwelet em eus taolennoù ivez en diabarzh. Ya, bep pevar miz me gemm, pe o skeudennoù, pe taolennoù a zo livet, setu. Mais arzourion a-wechoù eus Paris, eus Sud Frañs. Ah ya. Ar gerioù, an dud a gomz hag a vel-se war Facebook, pe hag an dud a teu da c'houlenn, ya. Anavezet oc'h kalz pelloc'h evit Kastellin neuze. Eh ben setu, evit gallout lakaat an daolennoù ar vogerioù, me werzh mat. Matre. Setu. Nepell deus amañ e Sant-Segal ez eus bet savet ul lec'h ivez evit enoriñ an arzourien. Bet e oa Mathieu Herry betek Krommlec'h da zegemer an delwennoù kentañ e miz Even. Setu Anjela Duval oc'h erruout dre gamion. Ur stil difetis zo bet dibabet gant an arzour Bernard San Miguel evit taolenniñ barzhez Bro-Dreger, unan eus an 12 tudenn a savo Krommlec'h Sant-Segal. Anjela Duval evel skrivagnerez, ez e vo Glenmor, muzisianed. Eürus on peogwir abaoe pell hon eus lañset ar raktres-se, neuze dont a ra a-benn bremañ, mat-tre eo. Bloaz war-ugent zo emañ izili ar gevredigezh Krommlec'h o klask ul lec'h da gas o raktres da benn. Tamm ha tamm vo ouzhpennet delwennoù 3 metrad uhelder an tamm kizellet gant arzourien ar vro. Evel Bruno Panas evit ar soner Per Guillou eo dieub pep hini da reiñ e sell war an dudenn. E Greunven Kersanton en eus roet dezhañ daou benn, unan evit pep benveg a veze c'hoariet gantañ. Per Guillou zo paotr ur soner binioù, soner bombard, en deus sonet kalz ba eureujoù, en deus disket da sa mod da sonerien yaouank da soniñ. N'em ket c'hoant d'ober ur vered, tu vois. N'em eus c'hoant d'ober ur lec'h bev, tu vois. Ur lec'h a zo vo moaien de soniñ, de zañsal tro-ha-dro amañ, tu vois, vi lar merci, merci bras da rester, tu vois. E kichen ar c'honter gwenedour Jude Le Paboul hag e zaou geneil e rankfe ar c'hoarezed goadek kizellet gant Jean-Claude Talec e riout e traoñienn Menez-Bos e 2024. Evit paeañ ar gizellerien all ha mont betek penn ar raktres e klask atav ar gevredigezh Krommlec'h izili nevez. Daoust hag eus bet tro Uriel da vont da welet an delwennoù aze e Sant-Segal? Evel just, me zo aet da welout hag an eus graet skeudennoù hag e oa brav-tre, kaer-tre. Te gav dit e c'hell an dra-se degas touristed e bro Kastellin? Ya, pa vo muioc'h sur, ya. Ya, peogwir aze vo kaset en Kastellin e Sant-Segal. N'eo ket ar memes tra. Ah, n'eo ket ar memes tra. Amañ e Kastellin, dalc'het eo ar gêr etre Kemper, etre Brest. Perak en eus ar gêr-se ur skeudenn un tammig trist a-wechoù? Ben, e vez lavaret ur gêriadenn ez eus an dud o tremen evit mont war vord ar mor hag me lavarfe se ra 30 bloaz e oa muioc'h a traoù o tremen e kêr, e oa tud, e oa leun a bistroioù hag e gwire hizio war ar stêr, a zo kaer-tre, met n'eus mui netra. Peogwir te peus bet tro da gaout un toull-noz, d'ober war-dro ur stal dilhad. Ya. An traoù a oa disheñvel da vat? Ya, e oa disheñvel. E oa se a five kalz muioc'h, e oa gouelioù, e oa tud o tont da ganañ war vord ar stêr, c'hoariva er straed. Hag hizio, ben, ar gouloù zo lazhet da 8h30 noz. Ya. Ne vez mui gwelet netra, den mui ne er-maez, an ostalerioù a serr abred. N'eus leti ebet evit an dud? Eh ben, nann. An dud a zo dirak ar skinwel marteze, bremañ. Ben n'ouzon ket. Ya, ni serr abred ivez Ya. noz, ya. An dud ne teufent ket amañ deus noz? Eh ben, warc'hoazh lakaomp ni zo vont d'ober ur strollad tud kanerien zo o tont, hag aze vo tud betek un eur deus ar vintin, mais se zo va Ah, ar memes valion, setu, se zo va ar valion din. Mais Ya. straed Kastellin n'eus ket mui kalz traoù. Non. Petra vije ret ober neuze? N'ouzon ket, tud oc'h ober war-dro, tud gwir a zo o vevañ e Kastellin oc'h ober war-dro Kastellin. Ya, peogwir an holl dud hon eus bet tro da welet amañ, a zo tud laouen, tud a ra war-dro kevredigezhioù, tud a Setu. glask kas an traoù war-raok. Ya. Met n'eo ket a-walc'h. Non. Pepini a ra traoù dre gostez a-benn ar fin. Tud zo d'ober skeudennoù, tud zo d'ober an dañs, tud zo d'ober sportoù, met pepini a ra dre e du a-benn ar fin. N'eus ket mui mesket an dud, eo... Ya, n'ouzon ket perak, met... Ne teuont ket a-benn da sevel liammoù etrezo? Asambles, non. Non, se zo... C'est triste. Tu chantis ket int ave traoù kozh Kastellin. Ya. An holl a glask lakaat ar ger da vevañ ar re yaouank hag ar re gozh, met a fin, memestra? Ba, ya, n'en dije c'hoant, met dija evel ma lavar an dor deus an noz eus ket gouleier eo un tammig diaes ober traoù er-maez pa eo du. Neuze daou e don betek da divazi. Setu. Gwelet meus e oa ur piano brav aze er c'horn. Deus pelec'h e teu ar piano-se? Eo bet profet din gant ar mezeg deus kemeret plas va zad a zo bredvezek ivez hag eo bet graet din ur prof brav-tre. Hag e c'hell forzh piv dont da... An dud a oa c'hoari, hein. An dud a oa c'hoari nemetken. Setu. Tro teus bet ober sonerezh te gouzout a rez seniñ? Non, me oar selaou, me blij din kalz. Ya. Me n'ouzon ket na kanañ na ober sonerezh. C'hoariva dija zo bet. C'hoariva n'eo ket fall, fard a boued amañ. Setu. Digemer an dud. Setu, ça, meus plijadur atav, ya. Matri. E ba trugarez vras dit Uriel evit an degemer hon eus bet amañ. Ur gerig diwar-benn an dolgont memestra a zo brav eston. Ya, e deus muioc'h get 300 bloaz. Mat. A zo orm hag a zo gouez a zo klañv hizio. Ya. Ne vo ket mui morse kavet ur bar evel-se. Hag an dra zo bet staliet ganit? Gant va breur, ya. Matri. A labour ar c'hoad. Me ali a ran d'an holl dont d'ober un tamm tro betek amañ. Ba, gant plijadur ha trugarez bras. Ken ar wech all. Ya, ken ar wech all. Daou e lavar daoust da bep tra eo lec'hiet mat kenañ Kastellin hag e c'heller ober pourmenadennoù plijus-tre bord ar c'hanol. Met daou e teurel evezh. War ar stêr-Aon e Pleiben e 1693 ez eus bet ur peñse drastus, setu un enklask bet savet gant Ronan Hirrien. Paourkaezh den fall, re a dud lakerez em bag. 80 nemet tri oa beuzet e bag Tregidi. Peder gwerzenn vrezhonek ar sa soñj deus peñse Trezegidi e Pleiben. Da 26 a viz Gouere 1693 e oa bet Pleibenniz, Sant-Segalis ha Loperegiz e selaou ur mision e iliz ar Vourc'hkozh war riblal ar Stêr-Aon e Lotei. Pa oant e tont en-dro d'ar gêr, er pezh gwalleur. Ne oa pont ebet betek Pont-Koblan, Pont-Koben d'ar mare-se. Setu o deus divizet treuziñ ar stêr gant bag ar miliner. Mais bon, bag ar miliner marteze oa re gozh pe re vihan, be oa sur a oar 80 den barzh ar vag, ha setu ben... tout an dud de barz an dour, quoi. 17 den ha 60 a oa bet beuzet. Unan ha 60 eus Pleiben, ar re all eus Sant-Segal ha Lopereg. 3 vloaz goude ez eus bet lakaet ur werenn livet e chapel Gwennili Nebel. Roudoù all a chom. Ar veilh a zo aze. Ar veilh a zo aze. Ya. Bet oa sur a oar ur re evit a... Ur c'hei, ya. Evit tostad gant ar vag. Ar vag. Hag dre-se... be oa moaien, dre ar vinojenn-se, mont betek Pleiben, betek ar Verouri. Ar Verouri zo a-us, ya. D'ar poent-se ne oa ket kanoliet c'hoazh ar Stêr-Aon. Just goude ar peñse oa bet savet ur groaz livet e ru, ur groaz brenn livet e ru. Peogwir e oa lakaet korfoù an dud beuet nepell deus amañ. Ha setu ur wech bregnet ar c'hroaz eus nemet anv ar c'harter a zo chomet, quoi. Mein-sklenn zo bet savet da goun ar re varv e Trezegidi. Marteze e lavaront d'ar bourmenerien chom fur en-dro d'ar stêr, kar dañjerus e c'hell bezañ. Ha setu me asamblez gant Lena Kerwas. Penaos mañ kont Lena? Mat hag ganit. Ba, matre, setu a drugaredit en em gavomp maman, bord ar Steraon, hein, kichen kêriadenn penn ar pont, hag anv ar skluz a zo anvet skluz ar Steraon. Ya, ba... Awen a ran kerkaout a-wechoù memes tra. Setu, ya. Hag emañ amañ deus tu Kastellin hag bantual emañ Lotei. Lena, lardinta, daoust hag-eñ peus bet tro dija da glevout istor peñse trezegidi 97, beuzet. Ya, klevet meus chomet e anvor an darvoud-se ar vro memes tra. Joausoc'h e vo ar goz, hein, reskibil etrezon, emichañs. Perak peus bet c'hoant kas ar c'hanon betek amañ, Lena? Ma ben a fin e kavan al lec'h-mañ brav eston. Ya, gant an div enezennig amañ war ar Steraon, pezh n'eus ket pep lec'h war ar Steraon pe war ar c'hanol. Hag e kavan brav al lec'h kuzhet un tammig. Ya, arabat... Betek gwall anavezet. Setu, arabat komz re deus al lec'h-mañ. Bezomp sioul. Lena, te zo chom pelec'h neuze? Me zo chom tost deus amañ ba Sant-Segal. Ya, mañ ket pell. Hag te zo genidik deus ar vro neuze? Genidik deus ar vro, me zo eus Ploudiern, neuze er Porzhe, en tu all da Gastellin. Me, ma familh zo genidik eus Kastellin, Koste-Mazad. Matre. Hag tro 'm eus bet da glevout e oa sod penn-da-benn gant ar c'hezeg, n'eo ket gwir? Ya, gwir eo. Ya. Perak 'ta neuze? Perak n'ouzon ket peogwir 'm eus dizoloet ar c'hezeg pa oan bihan tout, aze e oan ur bugel 4-5 bloaz, bet oa ur poney gant ma zad-kozh ha kroget 'm eus kentelioù marc'hegañ. Ha kenderc'hel a rez neuze hiziv an deiz? Ha kenderc'hel a ran, ya. Ha daoust hag-eñ eus tu marc'hegañ bord ar Steraon aussi? Oh, ya, tu zo. Ya. Hag dre amañ war an hent a bep tu. A bep tu. War an alaj, quoi, c'est War an alaj. Pezh a blij din-me kentoc'h a zo ar c'hontralaj en tu all peogwir ez eus muioc'h a natur. Hag te zo sot ivez gant dañsoù hengounel ar vro, Lena, peogwir ez out ezel ha dañsourez e kêr keltiek alc'hwederien Kastellin. Abaoe pegoulz emaout o tañsal eno? Kroget 'm eus da zañsal pa oan 10 vloaz. Ya. Perak out bet desachet gant ar c'helc'h? Ben a fin 'm eus anavezet ar c'helc'h atav. Ya. Aze pa oan bugel e oa ma zintin o tañsal. Hag em eus gwelet tud o tañsal ba oan bihan tout. Ma zud-kozh a oa e penn kentañ ar c'helc'h. Ma mamm-gozh n'eus krouet a zo e-touez krouerien ar c'helc'h keltiek. Neuze pa oan bugel 'm boa c'hoant da zeskiñ dañsal. Setu un affaire familh un tammig. Un affaire Vel e familh. c'hoarvez alies hein, ebet ar sonerezh pe ebet an dañsoù. Ya. Lena Lardinta, alies 'm eus bet klevet dañserien pe dañserezed o lardin, ben a fin ne oant ket bet kendrec'het gant an dañsoù e penn kentañ tout evit mont barzh ur c'helc'h, met dreist-holl gant an dilhad. Perak eo ken pouezus an dilhad barzh ar c'helc'hioù? Mais peogwir aze e ar pezh vez gwelet, da'm soñj. N'omp ket c'hoazh barzh ar c'helc'h, gwelet vez an dañsoù, met gwelet vez da gentañ an dud ha war an dud, ma dilhad ar vro. Setu. Hag digaset peus ganit pezhioù danvez dilhad, eh? Ya, kaset 'm eus daou dra. Kaset 'm eus ar c'harrez. Ya. Vous avez laket amañ dirak war ar bruched. Amañ e unan plac'h yaouank pe maouezed yaouank, peogwir livioù sklaer zo gant ar c'harrez-mañ. Da lâret eo ne c'hellez ket lakaat an re ken. Mais ne relan ket ken, mais emañ oa bet graet 'vidon-me ha neuze... Brav-tre. Kavan brav-tre, peogwir 'm boa choazet un tammig ar bleunioù, ar pluennoù, penaos eo bet savet. Ha kaset 'm eus... Ur seizenn. Ivez ur seizenn, ya. Hag a vez lakaet war ar c'hoef. A vez lakaet war ar c'hoef. Ya. Hag kavet vez ivez pluennoù, bleunioù, perlezennoù warni. Hag ar pluennoù amañ zo hengounel da vat evit ar vro, mais lakaet vez lec'hioù all ivez pe... Eh ben non, vez ket lâret e lec'hioù all. Matre. Giz-se vez anavezet ivez dilhad Bro-Rouzig. Ya, mat. A-drugarez d'ar bluennoù. Hag daoust hag-eñ aze kentoc'h penaos e lârfen dilhad a-raok bezañ eurejet, mais war-lerc'h ez eo kentoc'h teñvaloc'h an dilhad? Teñvaloc'h eo an dilhad, Ya. mais pluennoù zo raz. N'eus ket ken eus ar seizenn war ar c'hoef, se n'eus ket droad ken. Mes pluennoù vo kavet atav war ar c'harrez, mais aze vo war ul lien boulouz du pe ul lien boulouz teñvaloc'h. Hag dilhad ar baotred penaos maint er vro? Simpl a-walc'h. Ya. Gant bon, ur roched vel just, ur gileten zu gant boulous, ha digor dirak pe pezo ispisialier. Matre. Hag ur chupenn. Hag gwelet em eus lies poltriji gant sapre tok hir. Ar sonerien. Ya. Evit ar sonerien, ya. Aze o deus un tok gant boulous. Ya. Ar boulous eo a roet gant tud an eured, ben a fin. Neuze, an hira ar boulous, ar pinvidika, tud an eured. Ah, vel just. Setu graet hon eus tro dilhad ar vro, ha bremañ vo graet tro dañsoù ar vro asambles gant Ronan Hirrien hag a zo bet oc'h heuliañ ur bleustradenn asambles gant Kerl Keltiek, alc'hwederien Kastellin. Bon, bah, deomp dezhi, Marie-France, Maëlys, Dérobé. An dérobé a vezo graet evit cheñch paotred ar merc'hed. An Bep Gwener da noz ec'h en emgav izili kelc'h alc'hwederien Kastellin. En noz-mañ e vez desket dañsoù Kastellin d'ar re nevez en emgavet er strollad. An dérobé a zeskont da gentañ. Anvet eo ivez dañs al laer pe Montfarine. Merci d'or. Kastellin zo e bro Rouzig, evel m'emañ Hañveg pe Brasparzh. Rouzig a veze graet eus tud ar vro-mañ gant o amezeien deus broioù Glazig, Leon pe Poc'her, peogwir e tenne liv dilhad ar baotred ouzh hini al louarn. Donc ce pays Rouzic, il se divise en, je dirais, en trois parties. Kernévodès, le pays de Hanvec, si on peut dire, avec un démarrage du pied droit. Le pays de Brasparts, qui est très influencé par la montagne, pour le style, avec un démarrage pied droit également. Ici, Pleyben, qui fait partie de la gavotte de Châteaulin, mais en ayant donc la différence, et plus on va vers Crozon, et plus la danse est courue. Regardez le sens de la progression de la... Gavotenn giz Kastellin a vez dañset pevar ha pevar pe ouzhpenn. Le cavalier meneur va prendre par la main sa cavalière. Et il va avoir un mouvement de bras qui lui est spécifique. Et le reste de la cadrette, donc les deux filles, mais également le cavalier de fin, eux vont se prendre par le petit doigt et vont avoir un mouvement de bras qui va aller des hanches jusqu'à la poitrine. C'est un mouvement qui est ample. Evel e broioù all Kerne-Igel, Glazig Aven pe Bigouden, e veze dañset jabadao e Kastellin goude ar gavotenn. Ar jabadao ez a d'ober anezhañ er bourmenadenn war bachoù ar gavotenn ha teir figurenn. Ronde à permutation. E be gourremennoù d'or pe gwir aze div eurvezh ho peus desket mat ha desket buan. Ha da echuiñ dañs ar seizenn, er gavotenn konkour dañsad ha goublajoù, lec'h ma vez gwelet piv ar baotred gwellañ da sevel uhel o gardioù. Setu Lena, abaoe pegoulz emaout o luskañ pleustradegoù ar c'helc'h? N'ouzon ket re, un dek bloavezh bennak, 12 bloavezh bennak. Ur sapre karg eo? Ya, ya gwir eo. Hag ouzhpenn luskañ ar pleustradegoù, dav eo ivez krouiñ abadennoù, leurenniñ abadennoù. Ya, ret eo ijinañ an abadenn, ha war-lerc'h eo ret sevel anezhi gant an dañserien. Hag an dra e vez graet ganit neuze? Ganit hag an tud allié, mais barzh ar strollad leurenniñ mont ivez, ya. Klevet hon eus barzh ar sujet ne oa ket gwall anvet kanaouennoù ha dañsoù ar vro. Ba ya, gwir eo dañsoù Kastellin n'int ket gwall anavezet hag dañsoù bro Rouzig pad ur mare ne oant ket anavezet, bremañ e anavezet gwelloc'h dañsoù Brasparzh, dañsoù Kernevodez bro Hañveg, met re Kastellin a chom dianavezet un tamm. Mais perak 'ta? Ar perak, n'ouzon ket re. Da'm soñj n'int ket sonet kalz er festoù-noz. Da'm soñj n'eus ket kalz a sonerien hag a oar mat penaos seniñ dañsoù bro Kastellin deus un tu. Peogwir e vez klasket ober stajoù, ober traoù evit ma vefe desket ivez gant an dañserien. Evel just. Kaout sonerezh un tu, met dañserien en tu all memestra. Mais ar pezh ve gwelet ive ar sujet, ez eus kanerezet barz ar pleustradek. Ya. Da la zo kanerezet o c'holia c'helc'h. Ya, ba, hag a zo danserezet ivez. Ya. Unan zo danserez c'hoazh, ya. Eben zo chomet aza, me hag a chom gagnon memestra de ganda. Hag evel just barz ur c'helc'h da ober war-dro an diliad. Ya. Hag an drez ur sapre kargier. Ya, ur sapre kargier, se ar prezidentez ar c'helc'h a war-dro an diad dre vraz, me re da toun dud ben a fin gouzout penaos em oiska, penaos ficha ar blev. Ya. Pez n'eo ket ez ba Kastellin. Ah, hag alies pe darn vrasa deus an dansou deus ar vro, ve krogi gant an troad diou. Ba pas e Kastellin. Ah, just a war, Just a war. Non, dansou Kastellin a zo marteze tostor ou dansou Kerne-Izel, ya. Zo kregi gant an troad klei, neuliat gavoten... Ordin, quoi. Ordin, gant jabadao, vel ve kavet ba bro c'hlazik, pe bro vigouden, pe... Lena drememam just e kichen lotei ne c'hellem ket chom heb komz de skrivanier meur ar vro, Jacques Riou, setu neuze boestandiel. E mo mamma e bourc'h lotei. Ar vourc'hig meo ganat Jacques Riou. D'ar henta a viz me 1894. E ganat eo e Kerc'hoaz. A ur gerig an ket pell deus ar vourc'h amañ. Barz ar c'hourrier n'eus bet embannet unan deus i oberennoù fentusa ha deus ar re vrudetta egist ur feuilleton. Da lâret eo gant ur pennad o tont er maez barz ar c'hourrier bep sun. Ar gontadenn-se a oa e anv an ti satanazet. Hag an traoù a base amañ e parrez lotei, hag un darn mat deus an dud ez eus kozh e-barzh a zo bet bev e gant er vro-mañ. Ma fin, c'hwi peus bet anavezet. Oh, mem eus an veitou da re an dor pegar. Ya. Am deus ar han hag mem eus vorjoù la. Ya. Hag a familh met ar raok, hag o ze va ile hag met e dud ar ur. Neus an veinet tout ada. Hag an istoaio neus graet, me an eus tout les personnages hag an embrayage. Tout an dud zo barzh, quoi. Ah ben, tout. Mais Saint-Jean o den neus graet de l'autre. Ha. Ya, pa neus l'ar da koz, ba, Mathias Aliou, eh ben, Mathias o le grand-père de Kerdevez. Ah ya, an ta koz a lese. Ya, hag az Aliou, ne, va deus an ti se hen va burbuten, a hen va poe an din. Hag heon eus laken an oio, ne. Koze, ne, a baotr den daou istrogel, ne. Ah, ya, oa bar ti satanazet, quoi. Ya, eh ben, an vene o daou, an daou bolom va laket, o an dra. Gwir va, bep a daou bolom mos. Ya de sit giz vilad, gochal ya de sit mos. Neus bet graet nemet renkañ an istor. Ah, na zo de tablo neus ket mer deus traoù gwir. Ah, deus traoù gwir neus ket mer. Oberennoù all a zo bet savet gantañ, da skouer Nomenoe oe ur pezh c'hoari ha ne oa bet embannet nemet, ne oa bet moulet nemet ar pennad kentañ war Gwalarn, ar peurrest a zo bet embannet da c'houde e-pad ar brezel diwezhañ ato dre aked Youenn Drezen. Setu Lena trop eus bet da studial skridou Jacques Riou. Perak ta? Alors, ya, studiet meus anezho un tammig evit un teuliad pa meus laket ma anv evit bezañ kandidatez evit dilennadeg Rouanez Bro-Gerne. Setu. E 2016. Peseurt plas peus bet neuze? Ur plas meus bet dija. Ya, pezh n'eo ket. Ya, kentañ dimezel a enor on bet. Morvat eo bet ur mare fromus evidout an dilennadeg-se? Ya, fromus eo bezañ dilennet, fromus eo ivez bevañ an dibenzun dija da gentañ. A war-lerc'h eo ivez un enor evit ar c'helc'h e... Da la rede, Rouanezed Kerne n'int ket dilennet just peogwir e vez brav an dilhad ganto, danvez Rouanez a zo n'eo ket just ur genstrivadeg mis, quoi. Non, n'eo ket ur genstrivadeg mis. Ebaoe ar blavezhioù 90 e red d'ar mered kinnig un teuliad diwar-benn un dra bennak a den de sevenadur Breizh. Me moa choazet Jacques Riou. A redet eo kinnig an teuliad-se dirak ur juri. Pa oan me oa just ar juri hag ar mered all. Bremañ e redie kinnig dirak ar vesterien. Da la rede, se zo merc'hed speredek memes tra. Ba, ar pal ar re a zo dilennet, non, mais an holl, mais... Ya. Ha just a-walc'h, sapre darvoud zo c'hoarvet gant kêr keltiek Kastellin, puis zo bet rouanez Kerne. Setu an amañ, ya, eo bet dilennet Anna Robert hag a zo eus ar c'helc'h, rouanez Kerne. Ba, se zo brav. Ha se zo brav hag e oamp o c'hortoz baoe pell peogwir... Bez zo bet dija rouanez e Bez zo bet dija, bez zo bet div en a-raok, unan e 1949. Hag eben e 1964. Matre. Gortoz an eus pell baoe, memes. E 2D. 2D. Ben, merci dit, Léna, da vezañ deuet amañ betek bord ar Steraon, hag kalon dit gant kêr keltiek Alc'hwederlin Kastellin. Merci bras. Ha bremañ vo kavet Goulwena. Alain, penaos emañ kont? Matre, ma geia ganeoc'h ivez. Mont a ra mat-kenañ, setu ni dirak hangar traoù kozh Kastellin. Petra eo ar gevredigezh-se? Na zo ostal zo bet krouet dek vloaz zo brenk gant ar prezident Daniel Arfur. Hen e voe un den voe deus war-maez pa voe yaouank-tre. Setu neus bet c'hoant da grouañ en-dro da ar pezh neus bet anvet pa voe yaouank. Ya, ha saveteiñ neuze un nebeud mekanikoù? Hag a saveteiñ an traoù kozh a renk anezho da vont en-dro giz ma oe gwechall. Hag amañ 'vez degaset traoù gant a bep seurt tud? Bep seurt tud, an dud zo gouest da zegas o zraoù. Lod n'emaint ket mui an eta da vont en-dro, ha na vez renket gant an dud zo don da sikour amañ. Neuze ez eus tu mont da welet petra zo 'barzh? Ya, don. Neuze petra eo homañ, ya? Amañ zo 'vit lemmet ar c'houtili, 'vit lemmañ ar lamennoù falserezh. Ah ya, setu. Ya, da zo kozh-tre, hein. Ya. Ha war-lerc'h a-hevel an ur mobilette? Ur mobilette, hon a mek giz ma mailh, hon zo en l'état giz evel lavaret. Mais labour zo d'ober bas gwellnai e font-dro an dro. Hag i vo lakaet prop a-benn nebeut? Oh, me gav din, hein. Ah ya. Ya. Ha neuze aze eus trakter kozh, moteur Bernard, a bep seurt. Moteur Bernard, hag a-dreñv ma a bateuse, bateuse kozh. A bep seurt neuze, peseurt micher a vez gant an dud a zo sikour amañ? Peseurt micher o deus bet? Bep seurt micherioù eo. Bez' on eo zo bet labour ba garaj, mekanisianed. Bez' zo re all deuet diwar maez, setu on eus bet anvet ar bikinikoù font-dro gwechall. Setu bep seurt tud da sikour. Hag o deus plijadur da zont amañ? Ha plijadur tre. Bep yaou-viten 'maint tout prest amañ. Ah ya. Bep yaou. Evit degemer an dud ivez? Ya, evit degemer an dud, ya. Me gav din ez eus micherioù kentoc'h gouestlet d'ar gwazed, n'eo ket gwir? Ya, met bez zo du evit ar merc'hed, peogwir gwell a rez ar bikinik dianalez. An amann alies oe gwet gant ar merc'hed. Setu bez zo evit ua evit ar merc'hed. Ha kenderc'hel a rit d'ober amann, da skouer, gant an doare mod kozh? Ya, peogwir pa vez fest an erst, vez far amann, setu an dud zo kontant bras da gaout mann giz gwechall. Giz gwechall. Ha gwelet a reont penaos e vez graet? Tu zo dezho kemer perzh ivez evit ober an amann? Ya. Ar prezident Daniel Arfur vez eñ ni m'okupet d'oc'h far an amann. Ha petra vez graet da vare gwell an eost-se? Bep seurt beve dornaneg, gar bateuse gozh, beve far amann, vez ostal far a panirou. Ah ya. Hag vez ur spektakl gant recette. Ah, da lâret eo? Ya, beve tud d'ober spektakl, lak dressage a recette. Ah, matre. Ha kalz tud a zo tont? Ah ya, spen ve mil entrée ve bep bloaz. Tud ar vro pe touristed? Oh, bep sort, hein. Ya. Alies, tud ar vro, re neus bet anvet, justement. Ah, setu. An traoz fondro, setu magn la, ah ya, guchal, ah, ouais, pa memes bet labouret ga ar stalset, setu an dud zo kontant bras da gaou an dro, a pez neus bet anvet, guchal. Gwelet on eus e oa beloioù ahe en tual, ouzhpenn kont a koz deus traoù-kozh Kastellin, o peus kontet ivez diwar-benn tro ar Steraon ha boukloù ar Steraon da Ronan Irien. En istor karantez hir zo etre Kastellin hag ar velo. Alain ar Goull en eus ur perzh bras en istor-se. Prezidant boukloù ar Steraon eo abaoe 2006. A-raok ma oa eus ar boukloù e oa tro ar Steraon, hag Alain oa bet komiser bras ar redadeg eus 1987 da 1994. E labour oa mont da glask ar gwellañ rederien. Bep bloaz, meier war an Tour de France, pa voe ar stapoù diaeset, vi kaou ar gwell reder deus on da Gastellin, hag edu bep bloaz, n'in vi kampion ar bed, hag setu me zo bet ba Oslo, me zo bet ba Agrigent, me zo bet ba Plerc'hoaz Benidorm, me zo bet ama tout ar gwell memes zo bet italian, zo bet spagnol, belge, hag memes Armstrong zo dedu hag i maillot kampion ar bed, na oe ba Oslo a oe deut d'an dev ar lec'h oe ba Kastellin. E 1931 e oa bet krouet tro ar Steraon gant Bertrand Côme. Louison Bobet eo a roe brud d'ar redadeg-mañ azalek 1929. Me gav din la zo bet ar penn-kent tud neus nim zibrouilhet vi kaou ua a c'hourierien braset hag me gav din la zo bet o en d'oc'h ar vro e Louison Bobet. Louison Bobet zo en neus bet gwet a reputation circuit de l'homme. En dro 6 km 850 met e oa da ober div wech war nugent. Pezh zo 150 km en holl. Ur pezh fest e oa hag a jache milieroù a dud. Ar publik an veet mat a c'hourier en teu amañ hag n'eo ket lec'h da borzod neo. Hein. Setu hag bewe publik oe start tre hag peger pag oe bet Bernard Hinault kampion ar bed oe tost 30,000 den oe amañ ba Kastellin. Ar redadeg a veze da benn kentañ tout miz Gengolo goude an eost hag a-raok dastum a patatez. C'hwi a deu amañ bep bloaz neuze perak? Abalamour eo okupet kenañ gant ar c'hourz cyclist hag eo abase din dreist tout ar sporioù all. Betek en n'ho peus ket loupet unan betek amañ? Non, jamais. C'hwi aotrou Krenn a deu ivez bep bloaz? Me deu bep bloaz ivez, div wech bet loupet eo pemp bloaz war-ugent a zo. Ha petra blij deoc'h amañ barzh ar redadeg-se? Ah, din-me ar redadeg a zo interesant, met en dal koñje gemeran ket kalz. Setu nac'h zo sorti din ivez quoi. War zaou stank ar Garonne e veze bec'h. Tout dut an vef ar circuit-lan, an vef laien stank ar Garonne. Hag pag ar c'hourz, am an ave desid an traoù, am an ave surtout van troioù divez, am an ave desid an traoù. Gant ar milven nevez eo en engave boukloù ar Steraon. Cheñchet an dro, 8 km da ober c'hwec'h kwech, gant ur sav kalz uheloc'h hini Menez Keller. Muioc'h a gameraioù zo ha nebeutoc'h a dud e bord an hent, etre 5 ha 10,000 den. Pider gwech e tremenet kampionad Bro Frañs e Kastellin ha tri zennad deus tro Bro Frañs a zo tremenet amañ ivez. Daoust hag-eñ peus bet tro c'hwi d'ober velo un tamm bihan? Ha memes ket bet get morset velo. Ah nann. Nann, me zo penn d'or an traoù, demer me zo errut ba ti-kêr Kastellin, en tant qu'an Boisseau Brinck, c'est au pas mort labour ba ti-kêr, ba peus oblijet da ni m'occupe d'or gwechall e oe ar circuit Lon, circuit Lon a oe on deus important tre ba Kastellin, hag Mais c'hwi ne oar ket war velo. Ah, me oan ket war velo. Me oe penn da lakaat traoù da vont dro. Matre. Lakaat ar real da bedoli. Ya. Voilà. O komz emañ miet eus traoù kozh Kastellin, neuze lâret eo bet e oa gwell an eost a veze aozet ganeoc'h. E-pad ar gwell-se e vez kaset tout ar mekanikoù-se e-maez? Ya, tout ar mekanikoù e vez kas maez, an douarnourez a lakaet an vont dro, lakaet ga moteur Bernard. Ya. Na zo traoù zo bet anvet gant rezo d'ar da rezo ni m'occupe. Ya. Pe a ren eus bet anvet nra ha pa oen yaouant, gizmein. Setu. War plas ar blavius oe dornouz war maez, oe war leur, memes gwechall oe al leur neve, vi prepare en traoù. Ya. Oe dez bras vi lakaet a leur, hag vi don dornourez, seto da blavius a voe a recette oe ua oe ket traktou e kement traktourian. Ya, setu. Seto ave degas a nerz a war plas, ave dorn a war plas. Ha gweliwal ave ozet ganeoc'h? Ya, gweliwal zo ua, peger ve miss Kerzu, ve fest ar zouben. Ah. Hag fest ar zouben, te tud da war ar souben, ugen ekip à peu près, Ya. Hag seto an dud te fi bren ar volen, Ya. Hag ar volen se zelvich d'or vi test ar zoubennoù. Vi tañva ar soubennoù? Tañva ar zoubennoù, ya. Hag ez eus an ar c'hounez e fin an de. Ya. Setu. Ya. Klevet meus e oa aozet ivez pourmenadennoù gant ar Solex? Ya. Na ave gwet miz Gwerou. Ya. Ve promenennoù gant Solex gant velomoterien. Ya, da vont betek megafding Crozon. A forzh piv a c'hell dont? Ah, forzh piv c'hell dont, ma peus ur Solex. Setu, evel just. C'hoant ma gouzout perak gav deoc'h e ken stag an dud deus ar mekanikoù kozh, deus an traoù kozh? Ah ba, un dud set neus bet anvezet na ua pa oen yaouant. Peger na zo traoù oe spenvi en tant qu'an bloaso, triugen, dega triugen bloaso à peu près. Ya. Seto pa peus anvezet na peus soan gwell ndro, gwell neo ndro i giz wen gichal. Hag an ra plijadur deo? Na ra plijadur bras dom. Hag memes a re neus ket bez anvezet, zo kontant bras zon de vel an traoù-se. Peger an traoù zo chachet kalz hirio? Ya, n'eo ket mi memes traoù. Nann, setu. Vez ket douarn a mi war plas, moi son eus bateu zo, hag setu, an traoù zo chanchet tomad. Na zo koz, u an anno e traoù koz Kastellin. Ya. Setu, na n'eo ket u a giz zo bremañ. Neuze tu zo don amañ bep yaou vintin, zenie? Ya. A fest ar zouben ar zun a zeu. D'an naou. Ya, nao miz Kerzu. Ah, miz Kerzu, setu. Ba trugarez bras, Alain, ken ur wechall neuze, e fest ar zouben marteze. Merci bras, trugarez deoc'h. Hag emañ dustu o vont da adkavout telo evit klozañ an abadenn. Telo, tu traoù kozh Kastellin o deus roet c'hoant din da vont d'ober ur bourmenadenn war Solex. Selaou Kasarin ar c'hanout, unan zo ganin enfin ur marton vintage gwell ar c'hoazh. Klaustre. Bon, gwelet a rit mat n'eus ket kalz a zour amañ hirio, met d'or da c'houd eo bet Kastellin kerbenn an eoged. Hag evel ma zeus pennoù sardin e Douarnenez, ez eus amañ e Kastellin, Pennou eo get. Setu ar zizun a zeu, e vim dalc'hmat e bro Rouzik hag e vo diskouezet oc'h ur film divarben ur blanedenn gevrinus al Loar. Setu e repoen chilaou sonerez bremañ Goulwena? Ya. Komzet on eus deus sonerez engounel ha deus dañsoù engounel ar vro, ha bremañ vo chilaouet rap e brezhoneg gant ar strollad Plouzfoenn. Ken ar zun a zeu, pokoù trouz, kenavo! Bon, treiñ a ran ur follenn all, ur follenn wenn prientet evit lakaat bec'h, mont met eus ar milenn. Dal, a-wechoù fell din skrivañ bern traoù, ey, kuitaat an deñvalijenn evit mont maez deus ar c'hraou. Met n'eo ket ken grevus ma chomo bac'het, kenderc'hel da vezañ fetus en desped d'am spig glac'haret. Chom a ran doujus da bepañ e gudennoù, forzh nou hirie an deiz a glev ar bern bidennoù. Gwelet a ran ha tamm ha tamm an dud tro-dro o goll blaz, en dazont me zo straniñ gant ma mignon Gweltaz, ey. Gure eo a fonnus an traoù. Pell zo e oamp asambles el lise o vutuniñ ul laz. Met ken buan tremen an amzer pa skrivan. Ken gorrek padal pa strivan. Ah, ar vuhez zo ar venojenn gant troioù ha distroioù. Ar vuhez zo ar ganaouenn dit da skrivañ ar pozioù. A zistro baro, lakaat an vouez, pa viomp metal ar mikro, tout skavalou, a zistro baro, lakaat an vouez, pa viomp metal ar mikro. Ne chomomp ket da strakal, arruiomp c'hoazh ur strakal, glac'hañ a levene, o n'em gannañ ba ma ene, enebourien, vigoù piv estroniomp ma buhez, petra c'hellomp nor vit ma echufe tout se. Ne chomomp ket da strakal, arruiomp c'hoazh ur strakal, glac'hañ a levene, o n'em gannañ ba ma ene, enebourien, vigoù piv estroniomp ma buhez, petra c'hellomp nor vit ma echufe tout se. Kavalou a displega me zo vont de zistaga Memez hep taga, hep taga. Ni omp dao, zo diez da zistaga. Gant an duo ya disoñjet demeus istitla. Ur vuhez ar meus ket, ne meus digarez ebet. Butuni a ze vegret, ne zelomp jañ a dregion. Nemet dek mañ roulolou dian, vit ma c'hellfemp kas koadaj betek Kernaonet. Gwelet em eus un toullad mat hag anfartet o te rout kuit o klas war lec'h un endro all. Evit kavout o tamm zilzig a-benn ar fin, perzo vito. Ur cheñchamant bras en o endro, pellat vit gellet dont endro. Deut omp da zaou, ne chomimp ket da zaou. Ha pa vo kavet ar ster e lari diomp kanit d'un all bloavezhioù ha bloavezhioù zo tremenet abaoe an deroù. Hanter an amzer vit tizhout ar pad klak ha taouz a chant war ar stra. A zistro baro, lakaat an vouez, pa viomp metal ar mikro, tout skavalou, a zistro baro, lakaat an vouez, pa viomp metal ar mikro. Ne chomomp ket da strakal, arruiomp c'hoazh ur strakal, glac'hañ a levene, o n'em gannañ ba ma ene, enebourien, vigoù piv estroniomp ma buhez, petra c'hellomp nor vit ma echufe tout se. Ne chomomp ket da strakal, arruiomp c'hoazh ur strakal, glac'hañ a levene, o n'em gannañ ba ma ene, enebourien, vigoù piv estroniomp ma buhez, petra c'hellomp nor vit ma echufe tout se.